E vakabula tiko yani vei kemuni kece na itokani ni sa sema tale toka ga mai ena bogi vinaka nikua ena noda yaua oqo ni Botiboti. Vakabula tiko yani qori vei Rafa Torau, bula vinaka taciqu, vinaka vakalevu na sema tale toka ga mai. Isa, dua na siga ya sa keirau lai sota tu kei na turaga qo o Rafa Torau. Ena vuku ni soqo levu ni showcase ni yabaki qo ena vula sa oti. Au kidacala ni sa gole mai na turaga qo me mai lululu vei au, vakabula tu mai. Na vuku ni nona dau vamuria voli na porokaramu o dau veiqaravi tu kina ena veibogi, e. E, vinaka vakalevu taciqu, Rafa Torau na sema tale tu ga mai ena bogi vinaka nikua, e. Vinaka vakalevu na veikauwaitaki. Vakabula tale tu ga yani vei kemuni na sa sema tale toka ga mai ena bogi edaidai, noda yaua oqo ni Botiboti, noda rogo italanoa lasa ena bogi vinaka nikua. Vakavinavinaka kina vakalevu vei Punjas celebrating 90 years ena vuku ni nona veitokoni vinaka ena bogi edaidai, e. 78 M Lewe, bula vinaka, vinaka vakalevu na sema tiko mai ena wase ni gauna vinaka oqo. SD, cola vinaka mai Avuroro. Kati, kati. Sa lai marama. Ia vakabula tale tu ga yani vei kemuni kece na itokani ni sema tale tu ga mai na wase ni gauna oqo, vakabibi tale tu ga yani qori, vakabula tu ga yani vei FJ Apisai, bula vinaka, bula vinaka tau, mai FNU Natabua, loloma tu yani o John Louis vata kei Apisai ena bogi edaidai, Nancy Julo Ruth. Bula vinaka, bula vinaka naita, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Io Bill, bula vinaka. Sema tiko mai mai Levuka. Alex Rasusu, dou bula vinaka, dou bula vinaka, me qai nanumi tale tu ga yani kina vei Itaveuni, Delaivuna qo ga qo mai Malemba crew. Vakakina vakabula tale tu ga yani qori vei Meme Tamani, dou bula vinaka, vakarau tu ga qori me qai nanumi ga yani ki vei iratou na boys, ratou so se qo tiko ga, qori o Bob Edwin, Wani, o Kudi Tamana. Raju na vei nanumi tiko ga yani qori Meme Tabia mai Labasa. Bula Nataka, bula vinaka. Bula vinaka. Sema tiko mai Viseisei mai Vuda. Vakakina vei Miriama Lokiti Rosi, dou bula vinaka. Vakabula tale tiko ga yani vei nanumi tiko yani Vuni Semuri mai Nasogaivau, Bau, Tailevu. Na vakalevu mata, Wais Raratabu, bula vinaka, bula vinaka bro. Ana Vilimaina, dou bula vinaka. Nanumi ga yani kina Delaitoga, Matila Bau mai Naitasiri. Iosefo Golea, bula vinaka. Vakakina vei Diseru Odro Arieta, dou bula vinaka. Nanumi tale tu ga yani qori, vei ratou, mai Nabualau. Ilaitia Lewa na vanua, cola vina, cola vina. Sa sa tu ga yani, Vatubalavu na vosa, e. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemuni ena bogi edaidai, e. Ia vakabula tale tu yani vei rau Maria, ni bula qo ga i Nasova, me nanumi tu ga yani kina vei Susana, Temu, Maria, o Livini, Sabina, kei Ataina. Dou sa nanumi tale tu ga yani Kairara, dou bula vinaka. Qo i Nasereci, Nabulini, Wainibuka, Tailevu ni siga ena bogi edaidai. Vakanuinui vinaka tale tu yani. Namaka tu mai na noda italanoa lasa, eda na rogoca tiko ena bogi edaidai. Da vakavinavinaka kina vakalevu vei Punjas, celebrating 90 years. Ena vuku ni nona veitokoni vinaka ena bogi edaidai, e. Namaka tiko ni oti sara tu ga mai na sere qo, sa na on sara ga yani na noda italanoa lasa. E, Meme Tamani. Sobo, vinaka vakalevu na sema tiko mai ena bogi edaidai, e. Meme Tamani, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu, takitaki, tamai JT Ravouvou, bula vinaka, me kena ni magani kina vei iratou na Wari a Wari, mai group gang ni Monekavo. Ale Poso Vuloaloa, bula vinaka, tau, mai Temoce ena bogi edaidai, Rosana, bula vinaka, me kena ni magani kina mai BYSS school compound kei kemuni tale ga, Sele. Ei, Rosana, sobo. Sa vakanuinui vinaka tale tu ga yani ena vuku ni veiqaravi vakaqasivuli qori. Dou nanumi tale tu ga yani kina ena bogi edaidai. Wais Raratabu, dou bula vinaka, bula vinaka. Bula vinaka, bro. Loloma tu ga yani, noda Gold Coast ga qo. Ti, e yawa. Toka ga i noda, toka ga i noda, ya gole sara vakadua i Gold Coast. Seva Ramua, dou bula vinaka, mai Logani, Koromakawa. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemudou. Morisi Tamai Maciu, bula vinaka. Me kena ni magani kina vei ira turaga ni Nasele, na tiko qori e lololo mai Lautoka ena bogi edaidai. Ana. Karalaini Balei Nukulala, bula vinaka OG, Ana Vilimaina, dou bula vinaka, me kena ni magani kina vei Oni kei Nada ena bogi nikua. Vitu ka walu e Melewe, bula vinaka, me kena ni magani kina vei rau na veiwatini. Ia RS Compound, o Mister and Missus Vitu ka walu, ratou na noqu family mai Bindi Street, mai Nasole. Viti FM na Botiboti kei Punjas, celebrating 90 years. Ia qo na Viti FM 92.2 FM, e kamica qai kaci vei keda ena vuku ni noda yaua tale ga ni botiboti eda sa mai donumaka tiko ena bogi edaidai. Ena vuku ni veigauna kece ga eda lako curuma mai na dua na siga, tu na veitavi duidui, tu na veidredre eda lako curuma, tu na veiulunivanua eda cabeta ka da sirova. Ia e tu tale tu ga na gauna eda dau gadreva kina eso na veika meda rawa, so na italanoa meda rawa ni dredre toka kina ena veiyakavi, me rawa ni vakaceguya tu na yaloda, ni bera ni da lai vakaceguya yani na yagoda, sa da lai davo yani, sega tale ni da qai lai tatawai tiko ena vuku ni veika eda vakanananuyaka, se me da lai tukuna tale tu vaqo eso tale na ka. Ia, qo na gauna ni noda botiboti ena vuku ni noda rogo italanoa lasa. O noda talanoa lasa ena bogi edaidai, au vakavinavinaka kina vakalevu vua dua na noqu itokani, dau talanoa tu o koya ena nona page ena veiyakavi. Na cauravou oqo, cauravou ga ni ena koro mai Lomaiviti, e dau talanoataka tiko o koya, o koya e dau veiqaravi tu ena dua na sitoa ni talevoni, e tu qo ena noda vanua. Dua na siga e sa gole sara mai na turaga oqo me mai dua na nona veiqaravi tu ga ena yakavi, ena sigalevu, ena loma ni sitoa oqo, sitoa ni kai China, e tu kina na veika volitaki tu kina me vaka na talevoni, veiyaya lelevu eso era volitaki tu ena loma ni sitoa oqo. Sa kidacala o koya ni rau sa gole yani, rau le rua na veiwekani, rau gole yani, rau sa vatataro sara ena nodrau vakataroga se e volitaki tiko beka na talevoni, talevoni koya e tabataba. Sa mani vakamacala sara vua na cauravou oqo ni e volitaki tiko na talevoni ka tabataba, 29 wale ga na dola na kena isau. Rau sa vakaraica tu o rau, rau sa mani vakataroga sara o rau se e vica kece na levu ni talevoni tabataba vaya e tiko vei iratou, se vica na piece e tiko. Sa mani vakamacala sara na cauravou oqo ni tiko ena loma ni sitoa e 29 na talevoni tabataba vaya, koya e 29 tale ga na dola na kena isau. Sa mani Rau vataroga sara, rau bau tu tale tu ga na talevoni lelevu qo, rau vosa tiko, rau vosa tiko ga vakavanua levu, rau vosa tiko vakabua. E tiko tale ga na talevoni lelevu. Sa mani vakaio sara na cauravou qo, e tiko tale ga na talevoni lelevu. E 550 na kena isau. Rau sa mani veiraici sara na rau na veiwekani mai Vanua Levu qo. Rau vakatataro tale rau vua na turaga qo. I kemuni, e vica beka na piece e tiko na talevoni qori, e vica beka na piece e tiko vei kemudou. Rau mani vakaraitaka sara na cauravou qo ni e tiko ga vei iratou e 25 wale ga na piece. Oya na talevoni e veikauyaki vaya, koya 550 na dola na kena isau. Rau sa mani kerea sara rau, me ke rau sa na rawa ni kerea mada. E 20 ko na ka 500 vakacaca, vata kei na 20 tale ga ko ka 29 na dola. Sa mani coro vuki sara na cauravou qo me vakararai sara. Vakararai na koya qai raica na koya na nodratou stock. E vaka e lailai tiko vakalailai na nodratou stock. Sega ni yacova tiko na 20. Sa mani tukuna sara na koya vei rau na turaga qo, isa kemudrau na turaga. Ena gauna qo, e out of stock tiko na neitou talevoni ena loma ni sitoa. Sa mani vakaraitaka na koya vei rau. Rau taro sara mai ko na talevoni lelevu, talevoni lelevu tale ga, e out of stock tiko na talevoni lelevu. Kerekere, drau qai gole tale mai na siga ni mataka, sa na tiko tale kina na talevoni me ra ganita na nomudrau kerekere. 20 na talevoni lalai ka tabataba 29 na dola. Me 20 tale ga na talevoni lelevu koya 550 na dola. Ena nodrau vakararai tu ga na turaga qo, sa mani tukuna sara na turaga qo, qai gole mai ni mataka. Baleta se out of stock tu na neitou talevoni. Rau vuki ga mai na turaga qo, okay. I vei na vanua e tiko kina na store qori o out of stock. Qo vei kemuni kece na turaga na marama na noda italanoa lasa ena bogi edaidai na aua ni Botiboti. Vakavinavinaka kina vakalevu vei Punjas celebrating 90 years. Vakavinavinaka kina vakalevu vei ratou na wekada mai Vanua Levu. Vakabibi qori vei ratou mai Bua. Ena vuku ni kena sa mai kilai tale tu ga ni dua tale tu ga na store e tu na loma ni tauni qo e Suva, oya na out of stock. Viti FM na Botiboti kei Punjas, celebrating 90 years. Ia vakuri tiko na noda veinanumi ena bogi vinaka nikua, veinanumi sara vei Kalisito Joti, dou bula vinaka. Me qai nanumi ga yani kina e Tunalia, vakabibi ga i Naqelo vei Mosese. Sere Sio Orokodreu, bula vinaka, bula vinaka. Au vakabula tale tiko yani qori vei iratou na ilawalawa nei Kalisito Joti, veinanumi tiko yani qori Tunalia, vakabibi yani vei Naqelo kei Mosese. Sere Sio Orokodreu, bula vinaka, qo mai Namasimasi, Serua, mai Nacolo, Navua. Niansi Waqabaca, bula vinaka. Me qai nanumi ga yani kina na sere tarava qori vei kemudou. Nanumi kina ko Builati Leba, qo ga o Niansi Waqabaca, 57 McFarlane Road mai Rewai, e Suva. Wais Raratabu, Kodro Katia, bro. Ti, ti, ti. Yawa, yawa. Na vakalevu na sema tu mai Alex Rasusu. Nanumi ga yani kina vei Siale, Kimi kei Leone, kerekere qai kacivaka ga mai na retio, baleta keitou vakaretio. Katikati, sa kacivaka yani qo Alex Rasusu, vinaka vakalevu. Peter Koroi, so se qo na tu ga e Navutulevu, Serua, e Naocowai House qori, vei Momolote, o Kuga Ratulevu, Kuga Johnny, Wame, o Vili Lego, sa loloma tu yani ena bogi nikua. Kelevi Nagasa, bula vinaka. Bula vinaka, me qai nanumi ga yani vei iratou na Cakapuri, o tinai Neli kei nona ilawalawa, ka vaka kina o ratou na soseqo na tiko yani ena varada mai Vatuvure, mai Wailevu, mai Labasa. Sala Seini Likubai, bula maleka, qo ga i Nameka, Taivugalei, Tailevu, e. KTB John, bula vinaka, kerekere me qai nanumi ga yani kina. O ratou o Semi Namudu kei Koko Save, eratou gunu yaqona tiko ga qori mai Vesivesi Road, Kinoya. Mawi Gukivuli, malo bula. Volau Lisepa, bula vinaka. Me qai nanumi ga yani kina kemuni na, nanumi kina staff kece e Namataku Primary School kei Namataku Kindergarten e Vatumali mai Navosa, e. Vinaka vakalevu Volau na sema tale toka ga mai ena bogi edaidai, e. Nanumi tale tu ga yani kina vei Sevaro Rabosea, dou bula vinaka, me qai nanumi kina o Mila kei Seva, qo ga mai Waikete, vakanuinui vinaka tu yani. Vakabula tale tu ga yani vei Paula Navuniwere, Ara na yadra, vinaka na veiqaravi, qo ga e Vatiaka mai Ba. David Saimone, bula vinaka, me qai nanumi ga yani kina vei kemudou na soqosoqo na tiko qori mai Nukuloa mai Ba. Josateki Tui Kubulau, bula vinaka tau, me qai nanumi ga yani kina Kilkoe Brisbane, Matagunu Hope, e Jim, kei Amasai, Toma, Ilisoni, kei Vitali. Seva Ramua, dou bula vinaka, me nanumi ga kina vei tacini ni Wens Tua, veiqaravi tiko yani bogi nikua. Roko Ratu Teila Tavo, malo bula. Salaseni Likubai, nice na italanoa, sobo, kati. Nani Raione, bula vinaka. Me qai nanumi yani kina vei vuvale kece na Raione mai Namara, Kadavu kei ira na tu ena veiyasai Viti. Meme Tamani, me qai nanumi ga yani kina vei ratou na under 18 ni Nabala Secondary School, eratou vakaicili tiko e Suva Grammar, Nabala. Suva Grammar, vakabibi ga vei Semisi Matawalu, na veinanumi mai vei Meme e Tabia, Labasa. Vakabula tale tu ga yani qori, vua na turaga. Sema tale tu ga mai qori. Sesela Senibici Tuitubau Kini, mai Nawaqadamu, mai Nadi. Mei Vaqaranivalu, cola vinaka, mai Chumakeli, Valley Road, Sigatoka. Vakakina vei Paula Navuniwere, dou bula vinaka, Ara na yadra. Mai Vatiaka, mai Ba, me qai nanumi ga yani kina vei kemudou qori o Kelly, Mita, Paula, ga Vatiaka mai Ba, e. Peter Horace Junior, bula vinaka tau. Sema tu ga yani mai Avatiu, Rarotonga, ena Yatu Kuka. Kati, kati, vinaka vakalevu Peter. Arkalas Kawa kei Cakaunitabua. Mai Lodoni, na nomu sema tale tu ga mai Auvu. Loloma tale tu ga yani ena Nadi Vakarua, Kubulau, Bua. Sa loloma tu yani vei kemudou mai Bua. Dou sema tu mai Nadi Vakarua, Kubulau mai Bua. Sa loloma tu mai qori Arkalas Kawa kei Cakaunitabua, e. Ei, Nancy Matawaqa, bula vinaka tau. Naitila Junior, bula vinaka, bula vinaka, sema tu mai, mai Tuvu e Ba. Uraia Koroi, bula vinaka. Josefa Mateialona, bula vinaka, me qai nanumi ga kina Luisa Mateialona, Mereani Mateialona. Kelevi Nagasa, bula vinaka, na soqosoqo na tiko ga mai qori mai Vatuvure. Lagilagi Ralago, bula vinaka, bula vinaka tau. Apisalome Bainivalu, bula vinaka mai Vomo Island. Makarita Raluve, dou bula vinaka, veivotai tu ga vei Sebastian Vulakoro e Bangkok mai Taveuni, e. Bania Ratu mai Tavuki, dou bula vinaka. Me qai nanumi ga na sere tarava qo i Wainui Wellington. Qo vei Tinai Bulou, Tinai Tai, kei Bania Ratu mai Tavuki, nanumi tale ga kina Tinai Grace, kei Baby Grace Manoa Park, e. Seri Waqa, dou bula vinaka, vakabula tu yani Toga Levu, Naval Base Waqa, ia na Waqa Dradra, na Waqa Dradra, kei Seirusia Korodrau, sere tarava qori me votai tiko kina vei kemudou. Sa dou nanumi tiko yani kina ena bogi nidai. Racaca Bose Kaviti, dou bula vinaka. Vakananumi tiko ga kina siganisucu nei Radini Vakatawa e Sasaba, so sa yaqona tiko ga vei iratou na boys. Fakamolemole, bula vinaka mai Sabira mai Labasa. Arieta Rabuka, dou bula vinaka, me qai nanumi ga yani kina vei kemudou i Tamavua. Vakabibi ga vei Bunani i Tamavua ga qo. Vili Vo Nakosi, bula vinaka mataqali mai Ba. Vili Muri Duadua, bula vinaka, bula vinaka tau. Nanumi ga kina vei iratou na lai qito tu o Pate, o Ura, o Asi kei Kavetani Mila. Vuni Qai Kula Tiko, dou bula vinaka, bula vinaka my friend. Vinaka vakalevu na sema tale tu ga mai ena bogi edaidai, e. Taiki Balaivanua, Balaivanua. Bula vinaka ena bogi vinaka nikua. Taiki Balaivanua me sema tu ga mai qori mai Queensland, Australia, Taiki Balainavanua. Vuni Qai Kula Tiko, bula vinaka, sema tu ga mai, mai Reba Circle, mai Nadera. Kelevi Nagasa, dou bula vinaka, kerei Tinai Tuli, me dua na bonbon, me chase kakua ni dro. Tutsman, bula vinaka. Vakakina vei Lala Davui, Avimeleki, bula vinaka mai Nukuloa mai Ba, Inai Kethi, bula vinaka, me qai nanumi mai vei iratou na boys mai Balkata, South Otago, vakabibi ga vei Tevita, dou sa nanumi tale tu ga yani ena wase ni gauna oqo. Na Seni na Vakaroko, Uvale Vuke kei ira na lewe ni koro ena suka mai na sau mai Ra. Omi Duana, dou bula vinaka, mai nanumi kina na luvequ yalewa ko Asilika kei Akanisi, e. Lagilagi Ralago, bula vinaka tau. Me qai nanumi ga ni kina na sosequ na tiko ga qori vei Ratu Peni, o Tutu Beci, Tutu Dalo, Joey kei Tubulua, kei Tubula. Qo ga i Samabula, Lakeba Street, ena bogi nidai. Bania Ratu mai Tavuki. Me qai nanumi tiko ga ni kina sere qori o noqu cauravou Turusi mai Malawi, Afrika, kei Liviana Bucalevu Ra, ena bogi nidai. Sadam Pualpi, Bainivalu, cola vina na kakahali, na masi o koya o Dolo, na rua i levu. Quali Mavua team camping, e. Vuni qai kulo tiko, totoka na veiqaravi, kati ga o iko. Merani Tuivaga, bula vinaka, bula vinaka. Mai nanumi ga ni kina qori, vei kemudou na yadra bogi tiko qori mai Thames Hospital, mai na veibolabula vulavula mai Niusiladi. Sai Turaga Luvu, dou bula vinaka mai Vunaniu Serua. Charles William Dyer. Bula vinaka, bula vinaka, vanananu tu yani mai Perth. Osea Turaga Levu, dou bula vinaka, vinanumi tu ga ni na sere, na matavuvale na Sote, na koro ko Waibasaga. Peniana Dicaka, bula vinaka, bula vinaka tau. Isa, dede, da qai rogoca tale na yaca qo, Peniana Dicaka. Vakabula tu ga yani, varogo tu ga yani qo sere ne, makara sese tiko mai na biau livaliva ni Viti FM. Kati tu ga na Viti FM. Kerekere me qai nanumi ga ni dua na sere lewe ni Kana Keke Chat Group. Ti, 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 vakabibi ga vei kemuni, e. Loloma tu yani sere, e, qai bau so mai na isulu katakata mai sere ne, me ra biu tu mai. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemuni, Peniana. Matthew Babiau, Matthew Babiau, Davuilevu Housing. Jali, me qai nanumi ga ni kina qori vei kemudou ga qori. Sala Seini, Likubai, vata ga na sere qo vei Tina Isola kei Tina Eriata ena Meka. Temalesi Salele, mai Nadi, bula vinaka. Vati Seva, Tina i Tukana, qai nanumi ga ni kina vei Navi, e tiko mai Tailevu, e. Tia Koroi, bula vinaka tale mai, qai nanumi ga ni sere tale vaqori, me nanumi ga ni kina Tina i Seru, mai Naimataga, vei nanumi tiko ga ni Tina i Manasa i Tuirara. Net Misila, bula vinaka, me qai nanumi ga ni kina ratou na Intel Security, ratou soseko na tiko ga qori mai na Sugar City Mall, mai Lautoka. Joey Ripote, bula vinaka mai Tutu, mai Taveuni. Sa vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei keda ena bogi vinaka nikua, mai cava tale toka kina noda aua ni botiboti ena bogi edaidai. Da qai namaka tale tu mai noda aua ni botiboti ena siga Vakaraubuka. Vakabula tiko vei tamai Tubuna na yaca, bula vinaka wa. Vakakina noda botiboti ena bogi ni Vakaraubuka. Me yacova yani na bogi ni Vakaraubuka, yacova mada ga na bogi ni mataka. Da na mai sota tale tiko i ke na 7 ki na 12. Na itokani ga ni veiqaravi ko Mark Rasekaseka. Nanuma tiko mo biuta mai na nomu veinanumi ena nodaru aua oqo ni veinanumi. Ena aua ni vasabuba mai na 10 ki na 12. Biuta ga mai na Messenger ni Viti FM. A rawa ni daru veinanumi tu yani kina. Nomudou sosega na tu qori. A rawa ni dou nanumi yani kina vata kei na sere dou nanuma. Ena rauti kemudou ena bogi edaidai, e. Vakakina vei Lukuceva Masau, bula vinaka, me qai nanumi ga ni kina vei Senitiki mai Adi Cakobau kei Mereia Kali. Ia Sarel, bula vinaka, me qai nanumi ga ni kina vei ratou na matavuvale na Rasukini. Joey Ripote, dou bula vinaka, dou bula vinaka. Sa vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemudou. Vakabula tale tu ga yani qo vei Joe Ripote, nanuma ga na matavuvale nei Raguwale, Lagivou, Lomaloma, Seaqaqa, qo o Joana mai Tutu, Taveuni. Lina Ara Sofia Rakovasa, bula vinaka, bula vinaka. Bula vinaka Lina. Na vakalevu na sema tiko mai. Kameli Rokotiloma, loloma levu yani mai Sunshine Coast mai Australia. Ei, Kalisito Joti, na Vinikabi, Namosi, vei Vosita, Veniana, dou sema tale toka ga mai na wasi ni gauna vinaka qo, e. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei keda ena bogi edaidai, vinaka vakalevu na sema tiko mai ena bogi nikua, qai namaki au tale mai na siga ni mataka, ena 7 ena